Dwi'n edrych I fyny i'r mynyddoedd. O ble daw helpu mi? Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un naeth greu y nefoedd a'r ddaear. I look up to the mountains. Does my help come from there? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. Fydd ei ddim yn gadael I dy droed eithro. Dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Yr arglwydd sy'n gofalu amdanat ti. Mae'r arglwydd wrth dy ochr di. He will not let you stumble. The one who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel never slumbers or sleeps. The Lord himself watches over you. The Lord stands beside you as your protective shade. Bydd yr haul ddim yn dylethu di ganol dydd, na'r lleiad yn effeithio arna ti yn y nos. Bydd yr arglwydd yn damddiffyn rhag pob perygl. Bydd yn dy gadw di'n fyw. The sun will not harm you by day, nor the moon at night. The Lord keeps you from all harm and watches over your life. The Lord keeps watch over you as you come and go, both now and forever. Bydd yr arglwydd yn dy gadw di'n saff ble bynnag ei di, o hyn allan ac am byth.